lah, Mak. Acok lah tu. Iyo, itu lah. Nan dangguang ai babunyi lah, jo beko nan dangguang. Kadang-kadang nan dangguang di bawah sakanyang. Tujuan tadi juga sakanyang dia. Ah, kau teliti pada dia. Yo. Ah, tapi sapakaik awak ado basamo. Yo. Oh, itu kawan dia, weh, weh, tantang tu. Dak baru tinggi, dak baru kancang sampai lain, dak baru. Lalayang dak. Lah, lah, suak mah. Lah. Sarantak ai. Ha. Kaja dah, Jang. Itam ati, itam kapak.